Muy buenos días, hermanos. Dios nos permite una mañana más para poder escuchar la palabra, un día más para que esa palabra pueda ingresar en nuestro espíritu y de esa manera alimentarnos y darnos las fuerzas que necesitamos para avanzar. Hoy un día, ¿no?, muy especial en el cual vamos a agasajar a los padres, también aquellos que están aquí puedan también llamar y podamos festejar en grupo y de esa manera avanzar con este tiempo tan especial que Dios nos da, pero más aún escuchando la palabra y de esa manera escuchando y avanzando conforme al corazón de nuestro Dios. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 183 del himnario bautista. Himno 183, Gracia Admirable. Oh, gracia admirable, dulce es, que a mi pecador salvó. Perdido estaba yo, mas vine a sus pies, fui ciego, visión me dio. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligros, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Después de años mil de estar allí, en luz como la del sol, podremos cantar por tiempo sin fin las glorias del Señor. Amén. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Realmente por Jesucristo hemos recibido la salvación y por esa gracia la cual tenemos hoy en día es por Jesucristo, solamente por Él. La gracia admirable la cual tuvo hacia nosotros ese amor incalculable. Por Jesucristo hemos recibido la paz, la tranquilidad, el amor, la paciencia, solamente por Él. Por eso es muy necesario el poder conectar nuestros corazones con nuestro Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 9. Himno número 9, Señor, ¿quién entrará? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? El de manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, que sepa amar. El de manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, que sepa amar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Dame manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, enséñame a amar. Dame manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, enséñame a amar. Dios nos puede dar ese verdadero amor, el cual buscamos en este tiempo. Por eso, conectándonos más con su presencia y escuchando más su palabra, es que podemos avanzar y recibir ese corazón. Dios nos quiere dar su corazón admirable, en el cual podemos tener tanta bendición realmente. Por eso, muy necesario el conectarnos con su iglesia, con los siervos, y así poder recibir ese corazón, el cual nos guía para avanzar en su evangelio. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 94. Himno 94, Tierra de Palestina. Tierra bendita y divina es la de Palestina, donde nació Jesús. Eres de las naciones cumbre, bañada por la lumbre que derramó su luz. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Cuenta la historia del pasado, que en tu seno sagrado vivió el Salvador. Y en sus hermosos olivares habló a los millares la palabra de amor. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Quedan en ti testigos mudos, que son los viejos muros de la Jerusalén. Viejas paredes ya destruidas, que si tuvieran vida nos hablarían bien. Eres la historia Historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Esa sangre preciosa la cual derramó en la cruz por nuestros pecados, y hemos sido cubiertos por esa sangre preciosa. Y por esa sangre es que podemos presentarnos ante el Padre, así como un hijo, porque Jesucristo murió por nuestros pecados, nos ha cubierto con esa sangre preciosa y nosotros hemos recibido la salvación. Podemos presentarnos con un corazón justo, santo y perfecto ante Él, limpio, sin mancha alguna, sin pecados, solo por esa sangre la cual Jesucristo derramó por nosotros y nos ha dado una nueva vida, una nueva vida, una vida eterna y en abundancia. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 192. Himno 192, Sin Cristo no tengo nada. Sin Cristo no tengo nada, sin Cristo no hay salvación, sin Cristo voy por la vida como un barco sin timón. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo, sin ti, nada soy. Sin Cristo mi alma está muerta, sin Cristo esclavo yo soy, sin Cristo no hay esperanza, mas con Él yo salvo soy. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo, sin ti, nada soy. Sin Cristo no hay nada en este mundo más por qué estar. Solamente por Jesucristo es que estamos en este lugar para poder llevar su evangelio hacia las naciones, para predicar esta palabra tan hermosa la cual Él nos da, de que Él ha muerto por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. Este evangelio debemos compartirlo entre las personas que aún no tienen esa salvación en sus corazones. Por eso muy necesario que también como hermanos podamos unirnos, ir y predicar el evangelio hacia todas las naciones. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 117. Himno número himno 127, disculpen. 227, perdón. Himno 227, Me guía Él. Me guía Él con cuanto amor, me guía siempre mi Señor, en todo tiempo puedo ver con cuánto amor me guía Él. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor en el abismo de dolor, oh, donde intenso brilla el sol, en dulce paz o en lucha cruel, con gran bondad me guía Él. Me guía Él, me guía Él, con cuanto amor me guía. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. La mano quiero yo tomar de Cristo, nunca vacilar, cumpliendo con fidelidad su sabia y santa voluntad. Me guía Él, me guía Él, con cuanto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Y la carrera al terminar, el alba eterna al vislumbrar, no habrá ni dudas ni temor, pues me guiará mi buen pastor. Me guía Él, me guía Él, con cuanto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Realmente es Jesucristo el que quiere guiar nuestras vidas hacia una vida de completa felicidad, plena paz, plena armonía. Pero solamente la podemos encontrar en Él. Mientras más nos conectamos hacia su palabra, Él también más nos quiere guiar, más nos quiere llevar hacia sus pastos verdes en los cuales Él nos pastoreará. También así mandamos saludos a los hermanos que van sintonizando mediante las redes sociales, mediante Facebook con Misión Buenas Nuevas La Paz, Misión Buenas Nuevas Bolivia, y también pueden enterarse de las diferentes actividades que tenemos en la iglesia y así también participar y también compartir con otros. Y también saludamos a los hermanos que escuchan mediante la Radio Jerusalén, la emisora a la cual está con nosotros las 24 horas, escuchando también la palabra de los siervos, esa palabra tan hermosa la cual necesitamos día a día para avanzar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 156. Himno 156, Siempre amanece. Siempre amanece como al principio, aves que cantan siempre se ven, todo precioso cuando amanece. Demos con gozo gloria a Dios. Cae la lluvia sobre la hierba, como al principio de la creación. Dios es loado, pues nos ha dado con el rocío su bendición. Suya es la aurora, suyo es el día, todo perfecto, Dios lo creó. Una alabanza siempre le vemos, cada mañana al Creador. Cada día, cada tarde, cada anochecer, es solamente por su gracia. Y nosotros podemos ver esta gloria, la cual Él nos muestra cada día. Estamos agradecidos por cuanto Dios también nos permite la salud y también poder ir y predicar el Evangelio. Agradecidos con su palabra y agradecidos por el amor que Él tiene hacia nosotros, podemos realmente ir y llevar este Evangelio hacia las naciones como instrumento escogido. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 157. Himno 157, Has hallado en Cristo. Has hallado en Cristo plena salvación por la sangre que Cristo vertió. Toda mancha lava de tu corazón, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Vive siempre al lado de tu Salvador, por la sangre que Él derramó. Del pecado eres siempre vencedor, eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Tendrás ropa blanca al venir venir Jesús. Eres limpio en la fuente de amor. Estás listo para la mansión de luz. Eres limpio en la sangre eficaz. Eres limpio en la sangre, en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Cristo ofrece hoy pureza y poder, oh acude a la cruz del Señor. En la fuente es que limpiará tu ser, oh acepta su sangre eficaz. Eres limpio en la sangre de Cristo Jesús. Es tu corazón más blanco que la nieve, eres limpio en la sangre eficaz. Muy buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Gracias a Dios, estamos aquí en la iglesia, en este lugar, para escuchar la palabra, hermanos. Amén. Perdón, disculpen. Voy a invitar, por favor, a el hermano René Calle, quien va a orar en esta mañana. Buenos días, hermanos. Oremos. Dios Padre, Señor, agradecidos por este día que nos ofrece, agradecidos porque nos permite la iglesia, su palabra, su siervo, Señor, con el único propósito de desechar nuestro punto de vista, nuestra razón, y aceptar el camino, su palabra. Por su voluntad un día recibimos la salvación. Por su voluntad también usted nos lleva por este sendero, por este camino, por medio de su palabra, Señor. Agradecidos porque cada día que pasa es más latente, más vivo, más real su palabra. Nuestro corazón va menguando, así como está escrito, más su palabra se manifiesta en cada uno de nosotros, Señor. Este mensaje, Señor, se está difundiendo aún más desde el campamento mundial. Su promesa se va cumpliendo fuertemente y grandemente, Señor. Cada uno de los miembros que participaron están transmitiendo este mensaje, están dando a conocer este verdadero mensaje. Esta mañana, este día, encomendamos en sus manos para que así, Señor, su palabra pueda fluir fuertemente en el corazón de cada oyente, participante. Así, Señor, encomendamos este día especial, dándole gracias, orando en nombre de nuestro Señor Salvador Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. En esta mañana, entre los hermanos, quien quiere testificar, quien quiere glorificar el nombre de Dios, este tiempo es un tiempo muy especial, donde todos podemos, ¿no?, manifestar cómo Dios está trabajando en nuestras vidas, hermanos. ¿Sí? Quiero extender esta invitación a todos aquí que están presentes. Sí, hermanos, buenos días nuevamente, ¿no? Dios me permite este tiempo poder dar gracias a nuestro Señor. Quería compartir un libro, ¿no? Salmo capítulo 9, Salmo 9, versículo 1, dice. Dice la palabra, ¿no? Te alabaré, oh Jehová, con todo mi corazón, cantaré todas tus maravillas, me regocijaré en ti, cantaré a tu nombre, oh Altísimo. Dios en este tiempo está permitiendo para mi vida el poder estar en alabanza y solamente puedo estar muy agradecido por cómo Él trabaja en mi vida, con mi familia, con todos los que están cerca de mí. Y realmente solamente por Jesucristo es que puedo estar día a día aquí. No hay nada lo cual pueda ser fuera de Él, mas Él permite así para poder avanzar, para poder seguirle, ¿no? También hay muchas situaciones en mi vida, dificultades, problemas, pero yo sé que Dios va a solucionar cualquier problema que así tenga. Por eso es necesario confiar en Él, ¿no? Hace unos meses, unos 3 meses antes incluso del campamento, cuando estaban comenzando las primeras lluvias, ¿no? Yo estaba manejando moto, ¿no? A veces manejo una motocicleta y cuando es las primeras lluvias siempre hay que tener cuidado. Pero en ese tiempo fui a un lugar muy apresurado y me caí, ¿no? De un costado, así, del hombro, así. Me lastimé muy fuerte, más bien que no pasó mucho, pero ese dolor por mucho tiempo estaba en mi brazo, ¿no? Y no sabía cómo decir o hacer. Solamente me levanté y por meses estuve así con ese dolor. Así andaba, también había que hacer diferentes actividades, llevar cosas, traer. Era complicado y era difícil. Y también así el llevar las cosas, incluso en mi trabajo, en la iglesia, era complicado. No es también que yo pueda decir a muchos, ¿no? Alguna cosa que me pasa. Pero también así, después de venir del campamento, al traer las cosas, tuvimos que llevar, ¿no? Cuando llegaron las cosas, todo embalar, desembalar, ahí, ¿no? Comencé a hacer más esfuerzo. Yo decía, me va a doler más, voy a lastimarme. Pero en uno de esos parece que hubiera calentado bien mi brazo y sonó con un sonido interno, ¿no? Y como que se hubiese acomodado el brazo, así. Mi brazo ya está bien, mi brazo está mejor. Sonó, ¿no? Así sonó, como dicen, ¿no? Y así sentí, va a estar bien mi brazo, sí. Pero para que sane, también tardó. Tardó un tiempo, ¿no? Porque aún seguía doliéndome. Yo generalmente duermo de un lado o de otro lado y ni dormir tampoco podía. Pero hoy en día sanó lo que me lastimé, ¿no? Pero aún así veo, ¿no? Cómo Dios también así permite una situación, una dificultad en nuestra vida, en nuestro largo vivir. También así, no solamente un problema de salud, también hay deudas, también hay dificultades. Y ese dolor muchas veces lo llevamos y ese dolor muchas veces nos lastima. Pero confiados en Él, en que Él va a trabajar y estando dentro de su iglesia, podemos recibir esa palabra de esperanza, de que Él nos va a sanar futuramente, pronto. En todo momento podemos reconocerle a Él. Así venga situación o dificultad, Él trabaja y Él permite así también una dificultad para poder ver la gloria de Dios, para poder ver a nuestro Señor. Por eso también este capítulo dice, ¿no? Te alabaré, oh Jehová, con todo mi corazón y contaré todas tus maravillas. Me alegraré y me regocijaré en ti, cantando a tu nombre, oh Altísimo. Este es un capítulo que en mi vida, ¿no? Mucho ha marcado. Y doy gracias a la iglesia, doy gracias a Dios que me permita estar en esta posición. Sí, hasta aquí. Gracias, hermano. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más entre los hermanos? Voy a invitar al hermano Jorge Parrado, también quiere compartirnos su testimonio. Si en caso hay alguien más, igual puede salir después del hermano Jorge Parrado. Buenos días, hermanos y hermanas. Buenos días, pastor. Voy a leer un versículo de la Biblia. Está en Salmos capítulo 26, versículo 27. o 7, para exclamar con voz de acción de gracias y para contar todas tus maravillas. Este versículo, realmente yo estoy agradecido esta mañana que una vez más me permite salir a dar testimonio de la obra del Señor, agradeciendo a Dios, a la iglesia, y también agradecer a Pastor Andrés y Misionera Luz por la confianza en los años que he estado como tesorero de la iglesia y también tesorero de la misión. Pero aquí dice algo muy importante, donde dice en este versículo al final, y para contar todas sus maravillas, dice. Yo quiero contar algo que me pasó cuando han sido los primeros días, los primeros meses de ser tesorero, ¿sí? Me acuerdo que teníamos la visita del pastor Pablo Sim aquí en el Teatro 16 de Julio. En ese Teatro 16 de Julio, cuando pastor Gregorio me envió a preguntar cuánto cuesta el alquiler de ese teatro, entonces yo fui a las oficinas y el alquiler estaba en 14,000 bolivianos. Hablando con pastor, me decía que cuánto teníamos en caja. Teníamos nosotros 4,000 bolivianos, ¿no? Entonces podíamos reservar con esos 4,000. Entonces cuando yo acudí a las oficinas de nuevo, hicimos el contrato por los 14,000, por los días viernes, sábado y domingo, y es céntrico el 16 de julio, entonces teníamos la visita de Pastor Pablo Sim. Eso ha sido más o menos unas 2 semanas antes de que llegue el día para el seminario. Entonces los días han ido pasando, ¿no? Iban pasando los días, hasta que llegó el día jueves, un día antes del seminario, ¿no? Y esa tarde pudimos abrir el alfolí y no había nada, ¿no? Entonces yo hablé con pastor y le dije que no hay, y me dijo, pastor, usted tiene que pedirle a Dios, usted pídale, usted es el tesorero, usted tiene que también doblar rodillas para pedir que Dios también va a trabajar a través de usted. Entonces, ese día yo en mi casa, en la noche antes de dormir, me arrodillé y le pedí al Señor su ayuda, ¿no? Y también en la mañana, igual temprano, también pedí la ayuda del Señor, ¿no? Luego viernes yo fui a la iglesia para ver, para poder conversar con Pastor Gregorio, para ver si realmente había alguna posibilidad, porque el encargado del cine 16 de julio, Teatro 16 de julio, me dijo que no va a abrir si no pagamos, ¿no? Entonces yo llegué y le dije a pastor, vamos a abrir el alfolí, y ese entonces abrimos con evangelista Josué Sánchez, ¿no? Entonces los dos nos dirigimos, solamente teníamos un alfolí antes. Entonces, abriendo el alfolí, ahí adentro había un sobre con 100 billetes de a 100, ¿sí? 100 billetes de a 100 que hacían los 10,000 bolivianos. Pero ¿dónde está el poder del Señor? Cuando uno ve los billetes en el sobre, no entra por la ranura del alfolí. ¿Quién puso ahí adentro? Solo Dios hace esas cosas. Yo solamente tenía la llave, no tenía nadie más. Llamamos a Pastor Gregorio, oramos, incluso ha habido lágrimas, porque el Señor nos dijo, toma, ve y paga. Ese rato yo bajé, pagué, nos dieron la factura y al mediodía nos abrieron el Teatro 16 de Julio. Desde ese tiempo, como tesorero, Dios nunca nos abandonó. Por eso les digo, hermanos, a través del siervo reciban siempre la guía. Está ahí Pastor Andrés, Misionera Luz, para guiar. Porque si uno no recibe la guía, uno hace por sí solo las cosas, difícilmente va a poder avanzar, y las cosas que se hacen por la voluntad solamente del hombre no sirven. Por eso les digo, hermanos, pastor está ahí, acérquense, hablen con él, cualquier cosa que quieran comprar, que quieran hacer, reciban la guía. Y ese tiempo, Pastor pastor cuando dice, sí, compre. Y si le dice, no compre, obedezcan. La obediencia para la vida de creencia es muy importante. Por eso esta mañana yo agradezco más de 10 años de tesorería y agradezco de haber visto también mucha obra del Señor. Nunca nos ha abandonado, siempre hemos estado pagando todos los servicios, todas las necesidades de la iglesia, y este tiempo también va a ser así. Esperemos que el nuevo tesorero reciba el corazón de Dios y más que todo pueda unir su corazón juntamente con el siervo para avanzar. Algunas veces pastor Andrés me decía algo, para mí era locura, no decía, pero se cumple, hermanos. Dios hace la obra perfecta, 100%. Muchas gracias, hermano. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más entre los hermanos quiere compartir su testimonio antes de pasar a las presentaciones? Adelante, hermano. Por la gracia de Dios, ¿no? Aquí tenemos a los siervos, los seminaristas, los evangelistas. Amén. Entonces, recibiendo el corazón de la iglesia, podemos avanzar. Amén, hermanos. Adelante, hermano. Buenos días, hermanos. Voy a agradecer esta mañana por la gracia de Dios. Soy el nuevo tesorero, ¿no? Yo en mi vida había pensado en la iglesia cuando llegué, hace 5 años, exactamente 6, que este año no. Estar, ¿no? En esa, recibir esa gracia, ¿no? Porque es una gracia para cada uno de nosotros, como decía el hermano Jorge. Es realmente un testimonio muy grande que dio por los 10 años que he estado, ¿no? Y yo también espero en el tiempo que voy a estar recibir la misma gracia, ¿no? Entonces, esta mañana quería compartir un pasaje bíblico. En Primera de Juan, apóstol, dice en el capítulo 2: no améis al mundo ni las cosas que están en el mundo. Dice, si alguno ama al mundo, el amor del Padre no está en él, porque todo lo que hay en el mundo, los deseos de la carne, los deseos de los ojos y la vanagloria de la vida, no proviene del Padre, sino del mundo. Y el mundo pasa y sus deseos, pero el que hace la voluntad de Dios permanece para siempre. Esta palabra está en mi corazón, ¿no? He podido esta mañana escudriñar y recibir, ¿no?, la gracia. Y efectivamente, si yo voy a estar viendo el mundo, nada bueno voy a conseguir. Pero escuchando la palabra, la guía de nuestro siervo pastor Andrés Lim, puedo yo estar, ¿no?, junto con ustedes, junto con Dios, estando aquí todos los domingos, participando en las actividades de la iglesia, ¿no? Entonces, eso es la mejor herencia inclusive que pueda dejar a mis hijos, a mis parientes, a todos ellos, ser tal vez una luz que ilumine a cada uno de ellos, ¿no? Entonces, aceptando esta mañana, yo puedo también recibir, ¿no?, la gracia de ser el nuevo tesorero, ¿no? Y voy a pedir oración, hermanos, también acompañarme, ¿no?, en la gestión que nos tocó con algunos nuevos del nuevo directorio, que es que estamos empezando recién, por la gracia de Dios. Es un directorio a nivel nacional, como había mencionado la seminarista Marlene el anterior domingo, ¿no? Informó para que puedan firmar las actas que van a servir que este nuevo directorio empiece a nivel nacional a la cabeza del pastor Rubén Huanca, ¿verdad? Él es el nuevo director ejecutivo, ¿no?, de la Iglesia Buenas Nuevas en Bolivia. Entonces, yo en esta oportunidad quiero agradecer a Dios y más que todo, hermanos, pedir oración para que la nueva directiva pueda dirigir la iglesia en Bolivia, bajo la guía del pastor Andrés Lim. Él es el que ve por Bolivia, por todos nosotros, ¿no? Él es el que va a guiar la iglesia en Bolivia. Esta mañana también yo quiero, además de agradecer a Dios, contarles un poco, ¿no? Yo en mi vida, como dice la palabra, estando yo en el mundo, nada bueno conseguía. Inclusive vivía perdido, desordenado, nada bueno daba tampoco a mi familia, solamente preocupación a mi esposa, a mis hijos, causaba dolor, pena, ¿no? Pero estando en la iglesia puedo recibir la gracia, la bendición de Dios, ¿no? Puedo ordenar mi vida, puedo guiar, orientar a mis hijos, orientar a mis parientes, y ellos siempre acuden a mí para que yo pueda de alguna forma darles, ¿no?, la guía como Dios quiere que nosotros seamos guiados. Esta mañana sí, yo también quiero agradecer y también siempre pedir, hermanos, que me acompañen con su oración todos los días. Como decía hermano Jorge Parrado, la oración del justo es efectivo, ¿verdad? Es que Dios escucha, nos oye la oración. Yo en este tiempo he estado experimentando. Si mi hija hoy un día está en un lugar con un trabajo bien, es que con mi esposa oramos, ¿verdad? Hemos orado mucho tiempo. He querido yo hacer a mi manera, con mi fuerza he querido hacer las cosas, pero no fueron así. Dios trabajó en otra forma y en forma perfecta. Por eso también esta mañana quiero agradecer, ¿no? Y tengo fe y tengo esperanza de que Dios va a estar en la vida mía, en la vida del director y en la vida de cada uno de ustedes. La esperanza es grande, ¿verdad? Además de la vida eterna espiritual que tengamos, es que nosotros siempre seamos guiados por Él. Así esta mañana quiero agradecer, hermanos, y pedirles su oración ante todo, hermanos. Gracias, hermanos. Muchas gracias. ¿Escucharon los testimonios? Vamos a orar. Amén. Dios de verdad va a trabajar grandemente en Bolivia. Y quiero también ahora aprovechar y quiero invitar al coro Nueva Alegría. En esta mañana nos van a cantar 2 alabanzas. Pero mientras el coro va pasando, quiero pedir a todos los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, poder pasar aquí. Hay espacios disponibles aquí adelante, ¿sí? Es muy importante, hermanos, ordenar, ¿no?, el tiempo, el corazón. También ordenar este tiempo que es tan especial para escuchar la palabra. Amén. Por eso traten de no sentarse atrás, ¿sí? Traten de sentarse adelante. A través del siervo, Dios nos va a dar su misericordia, su gracia. A través del siervo vamos a recibir la esperanza. Amén, hermanos. Entonces, en esta mañana vamos a cantar junto con el coro 2 alabanzas, 2 himnos. El himno número 9, Señor, ¿quién entrará? Y el himno número 94, Tierra de la Palestina. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Thank Divina es la de Palestina, donde nació Jesús. Eres de las naciones cumbre, bañada por la lumbre que derramó su luz. Es la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Cuenta la historia del pasado, que en su seno sagrado vivió el Salvador. En tus hermosos olivares habló a los millares la palabra de amor. Es la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Quedan en ti testigos mudos, que son los viejos muros de la Jerusalén. Viejas paredes ya destruidas, que si tuvieran vida nos hablarían bien. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría por las alabanzas. ¿Cantaron bien, hermanos? ¿Alabaron bien? Amén. Ahora se viene la parte más importante, la palabra. Amén. Antes de invitar a Pastor, vamos a ver, por favor, el video promocional del CLF de los Estados Unidos. Sé parte de la Conferencia Mundial del CLF 2025. Únete a nosotros en el Park Hotel, Metaland, Nueva Jersey, del lunes 31 de marzo al miércoles 2 de abril. Vive una experiencia transformadora con sesiones impartidas por las mentes más influyentes del ministerio contemporáneo. Disfruta de momentos de adoración inolvidable, conexión internacional y una exposición ministerial llena de dinamismo. Sobre todo, encuentra fortaleza renovada a través de la palabra de Dios. Inscríbete hoy mismo. Llámanos al 76 26 26 35 o al 64 90 30 70. Sí, muchas gracias. Escuchamos, vimos el video. Espero que los hermanos preparemos nuestro corazón. Amén, hermanos. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Sí, buenos días, hermanas y hermanos. Sí, muy buenos días, hermanos. Sí, sí, hoy día es culto, ¿no? El servicio dominical, invitado total. Cada domingo estamos invitando, ¿no? O un hermano sí o sí traer un invitado. ¿Se trajeron? Por eso todos los domingos servicio dominical invitado, por eso invitado total. Aquí en La Paz varios hermanos y mucha gente escucharon el Evangelio o recibieron la salvación. Pero por su situación personal o también algunas situaciones alejaron bastante hermanos, dejaron de la vida de creencia por su necesidad o algunas situaciones. Por eso los domingos, los servicios dominical, invitamos cada uno un hermano o un invitado, una persona e invitados. Invitaspa paykunaqa kay evangeliota uyariyatinku sapa domingo uj killa iskay killa uj wata pasaqtin kayqa junt'asinu La Paz enterosinu uyarinqanku kay evangeliota chanta salvacionta paykuna p'inqanku. Imaynata chayta qhawarinkichis qankuna wawqi masis? Apamunaykichis tiyan sapa domingo oraspa ñuqa apasaq nispa uyarinankupaq. Chayrayku kay La Paz llaqtanchispi bendicionta hap'ikanqanku, chayrayku chaypi creenchis. Qankunata kanchu Bibliaykichis? San Marcos iskay t'aqapi qhawarisun. San Marcos iskay t'aqapi uj chijllayninmanta pacha ñawirisaq. Tukuychu tarinkichis? Uj chijllayninmanta pacha ñawirisaq. Ujtawan pisi p'unchaykunamanta Capernaumman Jesús kutirejtin yachakorqa wasiman chayampusqan. Chaypacha askha runas tantakamorqanku, manaña punkullapipis chimpaykuna jinachu karqa. Chaypitaj Jesusqa Diosmanta willasarqa. Ajinallamantataj tawa runas wantupi apamorqanku uj suchu runata. Chaypi runas k'iski kajtinkutaj mana ni imaynamanta aterqankuchu chay onqosqata Jesusman qayllaykuchiyta. Chayrayku wasej patanta jusk'orqanku, maypichus Jesús kasharqa chaynejman. Chay jusk'u ruwasqankunejtataj suchu runata uraykucherqanku phullunpi sirisqata. Chay runaspaj creesqankuta rikuspa suchu runata Jesusqa nerqa, waway, juchasniykeqa pampachasqaña, nispa. Chaypi tiyasarqanku leymanta wakin yachachejkuna, paykunaqa sonqonku ukhupi yuyasarqanku, kay jinata imaraykutaj kay runa chay jinata parlanri? Diospaj contranta rimashan, ni pi runa atinchu juchasta pampachaytaqa, manachayqa Dioslla, nispa. Jesustajrí espiritunpi yacharqapacha imatachus sonqonkupi yuyasqankuta. Chayrayku paykunaman nerqa, imaraykutaj chay jinata sonqoykichejpi yuyankichejri? Imatataj aswan atikojlla kanman? Suchu runaman ninaypaj juchasniyki pampachasqaña nispa ninaychu, chayri sayariy phullukita uqharispa ripuy nispa ninaychu. Kayta nini yachanaykichejpaj, suchu runaj churenqa kay pachapi atiyniyoj kasqanta juchata pampachanapaj nispa. Chanta suchu runata nerqa, qanta niyki, sayariy phullukita uqharispa ripuy wasiykiman nispa. Tukuy qhawasajtinkutaj suchu runa ujllata sayarerqa, phullunta uqharispataj riporqa. Chayta rikuspa tukuy runas manchayta t'ukorqanku, Diosta jatunchaspataj nisarqanku, mana jayk'ajpis jinata rikojchu kanchej, nispa. Kaykama ñawirisun. Kunan tiempo noticiasta qhawarispa, ma noticiata qhawaspa mana tranquiluchu kasanku. Qankunapis noticiasta qhawankichischu? Mana tiempo kanchu noticio qhawanaykichispaq, qankuna ocupasqa kashankichis, llank'anaykichis tiyan, estudianaykichis tiyan. Ñuqapis mana teleta ñuqayku qhawaykuchu, mana ñuqaykuta televisión kapaykuchu. Mana ancha yachanichu imaynachus kashan chayta. Chantapis wakin wawqe masista uyarispa, ah, pastor kay jina kasan, jaqay jina kasan nispa ninku. Chayta uyarispa, chaymanta riqsiqayku imaynachus kashan chayta. Chantapis ima noticiatapis qhawayku imachus pasashan chayta. Kay tiempo wawqe masispis iglesianchis ukhupi kay Misión Buenas Nuevaspi ñawpajta tantakoj kayku, reuniones karqa iglesiapi, lunesmantapacha reuniones tiyan, martes tiyan reunión, miércoles kallantaj reunión. Miércolesqa culto oracionmanta, jueves kallantaj reunión. Viernestaq viernesta kanchu manachu reunión? Sabadota kanchu manachu? Sabadopis kallantaq domingo kunan jina culto. Tardenpi semana enterota reunionpi kasayku iglesiapi. Wakinkuna ninku, imaraykutaq sapa p'unchay reunión tiyanri iglesiapi? Wakinkunaqa t'ukurinku a domingolla kasqanta servicio dominicalta, domingo paqarinllapi allin kaj kasqanta, semanapiri uj p'unchaytawan miércolesta tantakullanchijtaj qanchis phani khuskaniyoj tutata iskay cultos tiyan. Chaymanta jawapi lunespi kapullawanchistaq reunión iglesiapi. Tukuy imaymana reuniones tiyan, tukuy imaymanamanta tantakuyku. Chaymanta jawapipis seminaristas, pastores, evangelistas visitayku wawqe masista, wawqe masispis mana atinkuchu jamuyta iglesiaman, paykuna wajyamunku, mañanku, munani palabrata uyariyta, comunión munani kapunawanta nispa, wakinkuna t'ukurinku, mana ñuqa yachanichu allinta imaraykutaq kawsayniypi kay jina kasanri nispa, chantaqa confundikuni wakin wawqe masiswan palabrata uyarispa, chantapis imaynatachus tiyani chayta qhawarispa mayqentaq Diospaj sonqon mana yachanichu nispa ninku. Mana paykuna yachay atinkuchu Diospa sonqonta, mayqenchus Diospa munaynin kasqanta, chantá paykuna wajyamunku, chantá watunku, y wajyamunku parlay munani palabrata uyarinku, chaypi seminaristas, evangelistas, pastores visitayku. Chantá compartiyku, explicayku, transmitiyku, ah, kay kashan Diospaj munaynin, kay Diospaj sonqon nispa. Chantá wawqe masi kayta entiendenku, jayk'aj paykuna entiendenku? Paykuna entiendenku chayqa, ah, kayqa Diospaj munaynin nispa. Chantá paykuna samay atinku. Diospaj palabranpi samay atinku. Ñawpajta niraj yachasaspa askha qhawaku. Ima qhawaku? Situaciones sayarin, llakiykuna sayarin, nitaj allintachu entiendenku imaraykuchus kay kasqanta. Pero kaypi uyarispa, palabra nejta, evangelista nejta, pastores nejta, chantapis seminaristas nejta, paykuna transmitinku. Imata transmitinku? Bibliata ñawirispa chaypi qhawanku, Bibliapipis jina qhelqasqa kasan kaykunas, chaypi Diospaj sonqon kasan, ah, Dios jinata llank'an kawsayninchispi. Chayta uyarispa, rejsispa risillan, sonqonchis atin samayta, tranquilidadnin kapuyta atin. Ñoqapis askha kutita chanta chay ñoqaman chayamuwan situaciones, mana ñoqa entiendey atinichu chayta, tukuy imaymana llakiykunas, ch'ampas, tukuy imaymana llakiykunas chayamun sonqoymanpis. Chay chay yaykutin mancha manchay llakiykunas yaykun sonqoyman. Mana kay atinchischu llakikunchis, mayman ruwanichu kanpis llakisqa kasani, ocupasqa sonqoy kasan, askha t'ukuykunas tiyan, jinata avanzan. Uyarispari, palabra yanapawan. Ñawpajta palabrata uyarispa imapi yanapawanchis? Ah, chayqa samachiwanchis, chanta t'ukurinchis, yuyanchis. Kay tiempo rato pasarpayasan, cheqapunichari? Ñoqaman gustawan rato imapis ruway. Pero kay tiempopis ñoqa qhawani a manchay rato pasasqanta. Chayrayku cambian ashkhata, usqhayta pasashan, supaypis kikillantataj sut'iyayninpi estudiantesta estudiantes estudiananku tiyan. Estudiankumanta jawapi waj instituman rinanku tiyan yachaqaj tukuy imata. Kurajkunapis man llank'ananku tiyan, mask'ananku tiyan tukuy imata necesidadesta. Uj p'unchay pastor parlarqa abuelonchispaj tiemposninchispi mana kay ima karqachu tukuy ima mana ñuqapis qhawaj kani ñuqapis campopi nacikuni wasiypiqa mana karqachu ashkha imas. Televisión karqa yana yuraj piyanapi karqa. Imata ninku chay televisionta? Televisor blanco y negro. Ma uyarinichu allinta. Yana chay televisorqa yuraj yana karqa. Kunan p'unchayqa manchay avanzasqalla televisorpis astawan allin kashan televisoresqa. Wasipitaq mana kanchu mana televisionllachu tiyan. Askha wawqi masis karqa. Tatan maman ocupasqa kashanku mana teleta qhawankuchu ch'isiyayllata paykunaqa campomanta kutirimuspa qhawanku. Pitaq televisorta qhawan? Wawas, estudiajkuna, waynas. Ñuqaj wasiypiri suqta wawqi mas karqayku. Kuraj kaq wawqiy jisq'on wata kuraj ñuqamanta. Chaypi tiyan kanchu orden wasipi? Pitaq chay televisionta apaykachay atinmari? Ñawpaqtaqa apaykachaj kanchis. Ñawpaqtaqa muyurispa muyurispa canalesta qhawana karqa. Kunanqa tukuy ima controlpi. Ujinataq kunanqa. Ñawpaqta mana chay karqachu. Chayrayku televisortaqa muyurichina karqa. Uj canal iskay kaq canalta. Kuraj kaqpata karqa poderin paylla chayta apaykachaj atiq. Chanta sullk'as mana qhaway munankuchu kuraj kaq canal munan chayta maqanakuwayku ujnintaq ujnintaq apaykachan. Jinata maqanakuspa maqanakuspa apaykachanku ujtaq ujtaq televisortaqa jina p'akikun. Chayrayku alicatewan p'akisqa kajtinqa alicatewanñataq apaykachaj kayku. Pitaq alicate hap'in? Kuraj kaq alicatetaqa hap'in, chayta pakaykun chanta ni pi apaykachay atinchu. Wasipipis ñuqaykuqa ruphachej kayku llant'ata, maderasta, jina wayk'uj kayku. Tatay mamay jina wayk'uj. Mana grifopis karqachu, jallp'a ukhupi bomba churaj kayku, jinata yaku urqhuj kayku. Mana karqachu askha imas. Kunan kay tiempota qhawarispa chay tiempowan kunan televisión tiyan, chanta imaj kallantaq? Ma llant'a kanchu, ma llant'ata cocina tiyan kunanqa. Wasipi qhawaspa ñuqapis wawqi masista visitaspa paykunaqa paykunata askha yanapan, tukuy imapi yanapan astawan allin kasanchis kunanqa. Pero uyarispa hermanospa sonqonta mana kanchu mana kanchu campo. Kay iglesiaman jamuspa jamuychis kaypi participasun reunión ruwasunchis ocupasqa kasanku. Imapichus ocupasqa kasanku pero kurajmanta ocupasqa kasanku. Nitaq chunka chhininpis kallantaqchu runas watunku waturikunku runata ma tiempon kanchu ma chunka chhininillapis tiempon kanchu. May ma tiempon kanchu imapichus ocupasqa kasan kawsayninpi. Cheqatapuni imapis ocupasqa kasan. Jinamanta rato tiempopis pasarpayapun. Kuna wawasniyta qhawaspa ñawpajta paykuna juch'uy karqanku. Kunanqa ñuqa tamañoña kashanku. Jatunkaray wawaypis warmiypaj p'achasnintaña churakunku kunanpis. Wakin kuti wawaymanpis ñuqa p'achayta quni. Kunanqa pay payman churakunña. Ñawpajta jatun karqa, kunanqa pay jatunña churakunña. Tiempo pasa, rato tiempo pasarpayasan. Tatayta mamayta qhawarispa paykunapis kurajña kanku, avanzasqaña kasanku. Ñawpajtaqa ima ratotapis wajyaj kani, pero kay tiempota manaña parlay atiniñachu paykunawanpis. Ma contestamunkuchu, ma yachankuchu. Telefononejta kunan telefonoqa celular inteligente, mana paykuna chayta apaykachay atinkuchu, nitaj allinta uyarinkutajchu edadninkurayku. Chayrayku kunankama ñuqa yuyarikuni tatay mamay tatayta mamayta qhawarispa ujinataj karqa. Tataypis operasqa kashan, chanta operachikuytawan ratu pasarpayan. Kay tiempo chayta qhawaspa usqhayta kay tiempo ripusan wawqe masis, maqt'as, imataq astawan allin kaq kashan kay kawsayninchispi? Qankuna kaypi chukusqa kasankichis kunan, uj tiempo pasaqtin rato tiempo pasarpayasan, kunanqa 30 watayuqña kashankichis, chantaqa 40 watayuqña kankichis. Chantaqa 50 watayuqña chanta k'aspiwan purinkichis. Qankuna mana hina t'ukurinkichis kanpis, ñuqapis mana hayk'aq hina t'ukuriqchu kani. Pero gradasta wicharispa, kunanqa ñuqa muquy hap'ispaña wicharini. Ñawpaqta mana hina t'ukuriqchu kani. Amapis creewaychischu muqus ninanawanña ñawisniypis mana kikinñachu ñawpaq hinaqa tiempo pasaqtin rato tiempo pasarpayasan. Qankunata qhawarispa uyarispa ñuqapis testimoniota uyarispa iglesiapi askha kutita uyarinchis guiata. Qankunapis uyarinkichischu guiamanta? Imataq guía kasan, wawqi masis? Imataq guía kashanri? Ñuqapis iglesiapi kasaspa askha kutita k'acha qhawakuspa hinan, ari pastor, uyari, chay allin qhawakun. Sumaqmanta chay qhawakun. Iglesiapi pastor ari pastor hinata ruwaspa chayqa sumaqmanta kasan. Ñuqapis ñuqapis hina ruway munarqani. Imatachus pastor ruway niwan chayta ruway munarqani. Imata ruway munarqani imaynatachus pastor niwan kikin ruway munarqani. Chayqa kashan sasachu hasachu. Ñuqapaq hasa chayqa. Ñuqa seminariopi kasarqani 15 watata. Ñuqa munarqani ruwayta, uyariyta, ruwayta, imaynatachus pastor niwan kikin ruway munarqani. Pero t'ukuyniy ñuqata apaykachawaj. Chantapis ima situacionniypis tiyan chay ñuqata qhatatiwan apaykachawan. Chantaqa pastorpaq contranpi rikhurini, siervoj contranpi. Ñuqaqa siervoj contranpi, iglesiaj contranpi kasarqani. Ima faltawan mana ñuqa allinta uyarinichu. Watiqmanta munani ruwayta, munani uyariyta. Hinapis watiqmanta mayniqpi kashallarqanitaq iglesiaj contranpi, siervoj contranpi. Ñuqa uyariq kani kanpis iglesiapi, simiymanta ima lluqsin, siervoj contranpi, iglesiaj contranpi. Ma entiendeyataqchu kani tiempo pasaqtin, reciellan, recién chaypi guía kashan uyari iglesiapi, iglesiata guiaspa, siervo parlaspa chayta uyariy kasan. Guiari uj p'unchay niwarqa pastor, qankuna uyarinaykichis tiyan ñuqamanta chayta niwarqa. Pastor, munani uyariyta, ma guiata apaykachayatinichu pastor. Imataq kashan guía nispa chanta pay parlawarqayku. Guiaqa kashan, ima kashan guía? Guía, apaykachachikuy imayna kasan? Guía kashan qankuna imatachus yuyashankichis kuntan, imapi t'ukurisankichis kuntan, imatachus t'ukurisankichis kunan, chay t'ukuy, chay t'ukuy choqanaykichis tiyan chay t'ukuyta. Chanta imatataq nin Dios? Palabra chayta hap'inaykichis tiyan. Chayqa kashan sasachu, hasachu? Chay kashan guía iglesiamanta. Iglesia guía mayqanta kasan? Imatachus qankuna yuyashankichis chayta saqenaykichis, chayqa ma yanapasunkichis imapipis. Chay t'ukuy qankuna hap'inkichis chayqa qanqa mayniqpi kasankichis? Pastor Andrés hina iglesiaj contranpi, siervoj contranpi chaynejpi kasankichis. T'ukuyninchisqa iglesiaj contranpi. Iglesia iglesia guía mayqanta kasan, siervoj guianqa mayqanta kasan? Ah, kunan imapi t'ukursankichis? Chay t'ukuyta imata ruwanaykichis tiyan? Choqanaykichis tiyan chayta. Chanta hap'inaykichis tiyan Diospaj palabranta chay kashan guiaqa. Entiende atinkichischu? Wakinkuna t'ukurinku. Ah, pastor nin hinata uyarinaykichista, kasunaykichista, pero iglesia guía mayqenta kasan. Kunan qankuna imata t'ukurishankichis qankuna? Qankuna yachankichischu? Imapichus t'ukurishankichis kunan chayta choqanaykichis tiyan. Chayta choqaspa uyarinaykichis tiyan Diospaj palabranta chay kashan guiachikuyqa. Qankuna iglesia guianta hap'inkichis chayqa Diospa guianta kawsaynikichis manchay k'acha kanqa. Kawsaynikichispi kanqa ashkha qhawarisunchis Diospaj ruwayninta. Kanchus kanpis problemaykichis situacionniykichis Dios chayta allinyachenqa kawsayniykichispi. Genesismanta pacha Apocalipsis kama ñawirispa, Genesismanta pacha ñawirispa Diospuni guiashan. Imaynata guian pay? Payqa munan qoyta ñuqanchisman, bendicionta qoyta munan ñuqanchis, tukuy imata qoyta munanchis. Chayrayku Dios guiaspa palabran nejta, pero mayqanta kaypi ch'ampa kasan? Ñuqanchis chayta uyarinanchista, Diospa palabranta uyarinanchista, imata qhatinchis? Imata qhatinchis? Ah, t'ukuyninchista, pensamientonchista qhatinchis, chayrayku sufrinchis. Pikunachus Diospa palabranta qhatinku chaykuna paykuna qhawanku Diospa bendicionninta, Dios hatunmanta paykunata apaykachan. Palabra uyariytawan imata qhatinku? Ah, qhatisaj ñuqa t'ukuyniyta. T'ukuyniyta qhatispa fracasanku. Chayqa Diospa contranpi kasan. Imaynatataq Dios bendecinmanri? Cheqapunichari? Kunan paqarinpi chantapis chaynejta parlay munani wawqi masiswan. Pastor uj p'unchay nerqa ujniyta, uj waynamanta payqa willawarqayku, uj wayna mamanwan tiyaj, iskaynillanku tiyaj kanku. Mamantaj kurajña, abuelaña. Chanta wawa chay wawanqa chay maqt'a sapan karqa. Sapay kasa sapayqa ñuqa wañuch chay waway sapan qhipakunqa nispa. Pero wawanqa mana sanuchu karqa. Chay wawanpata uj chakin mana allintachu puriq, payqa cojo karqa. Ujnin kaq chakin allin karqa, ujnin kaq chakintaq mana allin karqa. Chayrayku payqa imaynata purin? Cojeaspa cojeaspa payqa purin. Maman chayta qhawaspa, ah, ñuqa tiyasqa chayqa ñuqa payman apoyayatini, ña chantapis kuraqña kani. Imaynatataq pay kawsanqa, imaynataq mikhunqa, niraq wañusaspa payqa qhaway munarqa. Imaynataq qhaway munarqa? Wawan allin kananta. Pero uj warmiwan casarakunman chayri, payqa allin tiyay atin, ñuqaña chaypi ñawi wisq'ay atini hinata payqa t'ukurej. Wawanpatapis tiyan sonqon allin kaspina, ama llakikuychu mamay, ñuqa tiyasaj qanwan. Sirvispa, mana askha qolqetachu ganani kanpis, pero hina ganaspa khuska mikhuy atinchis, hinata payqa tiyasarqa. Chay llaqtapi karqa uj sipas karqa. Chay sipas manchay k'achita karqa, chantapis sumaq yachayniyuq karqa. Familian allin tiyaq, tatan maman sumaq apoyaq payta estudiarqa payqa. Chay sipasqa yachaynin sumaq yachayniyuq karqa. Pero chay sipaspata familian kuraj kaj hermanan karqa, chay kuraj kaj pananqa manchay k'achita kallarqataj, chay educacionninpis manchay patapi karqa. Imarayku tatasnin sumaj tiyaj kanku, chay chayrayku chay tatasninqa chay wa chay sipasta jina apoyaj kanku. Payqa casarakun, piwan casarakun chay kuraj kaj uj doctorwan casarakurqa chay kuraj kaj panayninqa nivelninman jina. Sullk'a kajri chayta qhawaspa, ah, hermanay casarakun cuñado, cuñadonqa manchay k'acha. Chantapis qolqen karqa niman faltajchu. Chantapis pisimanta pisi maqanakuj kanku, chay maqanakuspataq chay matrimoniopi ma entiendey munarqachu. Chay matrimoniopi maqanakuspa maqanakuspa tiyay atinkuchu khuska? Chay matrimoniopi maqanakullankupuni allin tiyay atinkuchu manaña maqanakuy atinkuchu, paykuna separakunku. Separakunku chay matrimoniopi. Kuraj kaj panaynintaj sufrej. Chay sullk'a kaj chayta qhawaspa, ah, kuraj kaj hermanayqa k'achita, chantapis estudian sumajta, chantapis k'acha qhariwan doctorwan casarakun, ni ima faltanchu kawsayninpi, pero maqanakuspa maqanakuspa ma entiendekuy aterqankuchu, jinamanta paykuna separakunku. Chanta pay qhepakun. Chanta kuraj kaj hermananqa waqaj llakisqa kasarqa, sullk'a kajta chayta qhawaspa, ah, panayneqa k'achita sumaj casarakun, nimanpis faltanchu, pero jinapis sapallan qhepakun. Chayrayku chay sullk'a kaj t'ukurerqa, imaynata t'ukurerqa pay? Mana casarakusajchu k'acha kaj runawan, allin tiyasaj, nimapis faltawanchu. Kuraj kaj panayta qhawaspa payqa sufrisallanpuni, sapan tiyasan kunanqa. Chay sipasqa t'ukurerqa, ñoqaqa casarakusaj chay astawan ura kaj nivelwan casarakusaj. Chay runawan casarakuspa chay runaqa ñoqata munakuwanqa, cheqapunchari? Jinata pay t'ukurerqa. Faltawan, chayrayku chay runaqa ura kaj nivelmanta kaspa Paywan casarakuspa payqa munakuwanqa. Chaywan casarakuspa pay munakuwanqa chayqa mana sufrichiwanqachu. Mana maqanakusajkuchu nitaq sufrisajchu. Hinata payqa yuyaykachaj. Pero chay llajtallapitaj chay sipasqa casarakorqa chay cojo runawan khuska tiyaj kanku. Chay sipaspis chay llajtallamantataj karqa. Uj p'unchay purisaspa chaypi tinkorqa chay Chay cojowan casarakusaj nispa payqa t'ukurerqa. Chay sipasqa t'ukurerqa, piwan pay casarakonqa? Chay chhika chay chhika qharis tiyaman chay k'acha mozos, imaraykutaj chay imarayku chay sipas deciden casarakuyta munan chay cojowan, chay majt'awan? Chay t'ukuywan chayrayku chay sipasqa uj p'unchay visitarqa chay jovenpajman rerqa. Majt'a qanwan casarakuy munani nispa. Chay joven chayta qhawaspa manchay k'achita chay warmeqa. Chantapis qanqa sumajta yachaqanki, familiayki sumaj tiyan. Imataq faltasunki, imarayku casarakuy munanki? Payqa ni allintachu payman willarqa. Payqa munarqa casarakuyta paywan. Ñuqa qanwan casarakuy munani. Mana, mana nerqa chay jovenqa. Imaraykutaq chay joven mana munarqachu? Ah, payqa t'ukurerqa mana kay señoritaqa normalchu nispa. Imaynatá pay ñuqawan casarakuy munan, ñuqapis purini cojo kani, runa qhawawanqa, ay, imaraykutaq chay qhariwan casarakun jinatachu ninkuman. Disculpaway, sí, wakinkuna kayta uyarispapis. Kayta ñuqa niykichis entiendenaykichispaq jina kasan kayqa. Chay sipas parlaspa mana munarqachu. Chay sipasqa rerqa visitaj familiaman chay majt'aj mamanpajman, chaypi pay parlarqa, Ñoqa jina sutikuni, mamá, nispa. Ñoqa kay llajtallapitaj tiyani, ñoqaypaj wasi jaqaynejpi kasan, ñoqaypata tiyan tatay, mamay. Ñoqa wawaykita rejsispa ñoqa paywan casarakuy munani, nispa parlarqa chay majt'aj mamanpajmanqa. Chay maman chay wawanta qhawarispa, chay sipasqa k'achitu, imarayku wawaywan casarakuy munakunri, munanri, nispa payqa watukorqa. Qan yachankichu sipas, wawayqa cojo mana allintachu purin, ujnin kaj chakin mana allinchu, nispa. Arí, ñoqa yachani chayta, señora. Chayta yachaspa ima ñoqa casarakuyta munani wawaykiwan. Mamantaj chayta uyarispa ma entiendey aterqachu. Imarayku? Kaypi manchay k'acha qharis kaypi tiyan. Tukuy chay qharista saqespa imaraykutaj wawaywan casarakuy munanri? Chakinmanta mana allinchu payqa mana pay entiendey aterqachu. Chay sipasqa sonqonpi deciderqaña visitashallanpuni parlaspa mamanpis parlaspaqa mana atikuspa jinanchu kanpis. Qanqa estudianki sumajta, familiaykipis qhapaj, ñoqaykutaj pobres kayku, chantapis wawaypata chakin mana allinchu. Payqa qhesacharqa mamanpis. Qhesachaspa mamanpaj sonqonqa kusisqa kasharqa. Imarayku kusisqa kasharqa? Ah, chay sipas manchay k'achita munan casarakuyta wawanwan. Payqa qhesachaj kanpis sonqonpi manchay kusisqa kasharqa. Chantá pay t'ukurispa imata t'ukurerqa? Chay sipaswan wawaywan casarakuspa payqa jinata yuyarisan. Chay sipasqa visitaspa, parlaspa mamanwan mana mana niyta aterqañachu. Payqa arí nerqa. Chantá arí nisqanmanta payqa tatasninman parlanan karqa, tatanwan mamanwan chay sipaspata. Chay sipasqa parlarqa watejmanta mamanman, tatanman, Mamay, ñoqaypata tiyan uj runa, paywan enamorasqa kasani, nispa nerqa, paywan casarakuy munani, nerqa. Maman chayta uyarispa, ah, wawan enamoradoj kasqanta, kanchu manachu curiosidadnin? Tiyan curiosidadnin. Maman chantapis nerqa, pitaj? nispa. Ah, qanpis casarana edadpiña kashanki, pitaj kashanki? Kay llajtallapitaj tiyan. Qankuna rejsinkichikchu kaypi tiyan uj mat'a cojeasan, ujnin kaj chakin mana allinchu, nispa. Paywan casarakuy munani, nispa payqa nerqa. Chayta uyarispa mamanqa, Locachu kashanki qanqa, imatá parlasanki, nerqa. Qan estudianki allinta, k'achita, maymas faltasunkichu, imarayku chay runawan qan casarakuyta munankiri? Mamanqa mana munarqachu casarakunanta phiñakorqa, mana munarqachu parlayta, ama jayk'aj chayta parlawaychu, nispa. Jinata, jinata parlaspa, parlaspa, tatan mamanpis uyarispa mana munarqankuchu kanpis, pero wawanqa casarasaj nerqa, chay jinaman munarqa pay casarakuyta. Imaynata payqa casarakunman chay jovenwan? Mana munarqankuchu tatasnenqa. Jinamanta chay sipasqa uj p'unchay wasimanta riporqa. Chantá ripoj chay jovenpaj wasinman. Chantá pay nerqa, Ñoqa wasiymanta llojsipuni, munani casarakuyta. Piwan casarakuy munan pay? Piwan casarakuy munan chay sipas? Piwan casarakuy munarqari? Chay majt'awan paypata probleman karqa, chakin mana allinchu karqa, ma puriy aterqachu. Medio cojo nisunmanchu wawqi mas cojo nisunmanchu? Chay maqt'aj wasiman chayarqa, payqa nirqa wasiymanta lluqsipuni nispa. Chay maqt'aj mamanqa aceptarqa. Chay jovenpis sonqonpi manchay kusisqa chay sipasta manchay k'achitata qhawaspa, chantapis educacionninpis hasta patapi. Chantá payqa jamorqa, chantapis rerqa casarakoj chay jovenwan, chay jovenpis kusisqa kasharqa. Pero aychanchispi t'ukurispa kay imaraykutaj wasiyman jamun kay sipas chhika k'achita casarakuy munaj ñoqa ma entiendey aterqachu. Pero pay chay sipasqa insistispa insistispa wasinmanta llojsispa chay majt'aj wasiman riporqa. Jinamanta paykuna deciderqanku, imaynata imata pi paykuna decidinku casarakuyta. Casarakorqa chay k'acha sipaswan, chantá chay joven chay piernasninmanta mana allinchu kasharqa, maman chayta qhawaspa, ah wawayqa niraj wañushaspa ñoqa munarqani casarachiyta wawayta, payqa casarakunña, chantá qhachurin imayna kashan? K'achita, chantapis sonqon manchay k'achitu. Jinamanta chay sipas jamorqa wasiman, chaypi khuska tiyaspa, pichaspa, saludaspa, tukuy imata wakichin. Chay sipaspis chayta qhawaspa, qosanta qhawaspa imaynata qhawan? Ashkha faltan tukuyman. Ñoqaypata tiyan problema chakisniypi, pero payqa jamun ñoqaman casarakun ñoqawan. Chantá pichaspa cuartosta, chantapis wayk'un, chantapis sumaj saludan, mamayta sirvispa, manchay k'achita warmeyqa. Qosanpis manchay k'achata apaykachaj paytaqa. Chay matrimonioqa sumajta tiyasharqanku kusisqas, astawan mamanpis manchay kusisqa kasharqa. Wawayqa alli warmiwan tiyakuyta atin. Manchay k'achita kay warmeqa sonqonpis imaynata kashan chay sipaspata? Manchay k'achita, humilde. Wasinpi pobre ma tukuyman faltan kanpis ma quejakunchu, chantapis muchurin, jinata sirvisan, sut'iyayta wayk'un, mamanman sirvispa, qosanman. Manchay kusisqa kasharqa, jinata payqa tiyasharqa. Uj p'unchayri suegrantaj nerqa, Qhachuneyqa, qan jamunki wasiyman, kunan sirvisanki atiendespa manchay contenta kashani, nispa, graciasta qoyki. Chaymanta pasarqaña tiempo, tiempo pasarpayaña, kunamantapacha Qampis yachaqanayki tiyan. Imata yachaqanan tiyan? Rinan tiyan rantej imatachus necesitan, verduras, tukuy imata. Ñoqa rejsini mercadota maynejpichus rantini chayta. Ñoqa yachachisqayki chanta payqa mercadoman pusarqa, kaypi rantispa kayta jaqayta yachacherqa. Qhachu ninri? Uyarispa yachaqasarqa, Ñoqapis sirvinaypaj wayk'unaypaj allinta yachaqanay tiyan, nispa. Astawan rejsispa mercadota maypichus astawan barato kasqanta, maypichus fresquito vendenku verdurata, payqa kusisqa kasarqa. Chay mamantaj manchay kusisqa kasarqa, Ay, yachaqasani, ñoqa sumajta kaywan sirvisaj, nispa. Pero mayqentaj ch'ampa rikhurin? Qosanpi. Warmi llojsejtin, rantin mercadopi, chantá kutirimun wasiyman. Mana warmi llojsejtin jawaman wasipi kasharqa, pichaspa, sirvispa, kusisqa kasharqa. Jawaman llojsejtinrí, rantispa materialesta, verdurasta wasiman kutirimun, chaymanta pacha ch'ampa rikhurin. Qosanqa sonqon iskayarqa warminman. Mayqentaq karqa chay iskayasqan? Warmin kutirimojtin mercadomanta qosanqa nej, Munasqay, maymanta jamusanki? Ah, ñoqa mercadomanta jamusani. Piwan chaypi tinkunki? Mana piwanpis tinkunichu. Imarayku tarde chayamushanki? Chaymantapacha payqa maqanakuyta qallarerqanku. Entiendey atinkichikchu kayta? Qosan imapi yuyarisankuna? Maymanta hamusanki, piwan tinkusanki, imarayku tarde chamunki nispa. Warmin nisan kanpis rini mercadoman. Mana piwanpis tinkunichu, rantillani. Imarayku chayhina tardasanki nispa. Uj mercado waj mercadoman rispa mask'aspa astawan baratuta chayrayku tardani. Pero qosanri entiendenchu manachu? Ma entiendenchu. Maymanta hamusanki? Piwan tinkunki? Piwan kasarqanki hawapi? Imarayku tarde chayamunki wasiman? Chaymantapacha problemasnin karqa sapa kuti warmi lluqsin hawaman rantin, qusantaq watun. Imata watun? Mayman rinki? Piwan kasarqanki? Imarayku sukhata chayamunki? Hinata maqanakuy qallarirqanku. Qusan phiñakuq, ñuqa cojo kani, chayraykuchu hina llullakusawanki? Maypi kasarqanki? Piwan kasarqanki? Imata parlarqa? Hinata parlasarqa qusanqa. Chay dudan karqa. Qusantaq warmitaq payman nerqa, ni piwanpis tinkunichu, ni ima qhariwan tinkusanichu. Ñuqaqa kaykunasta rantini, tukuynejman mercadopi rispa chayrayku tarde chayamuni. Creeway chaypi. Qusan creenchu manachu? Mana creenchu. Maypi kasarqanki? Imarayku tarde chayamunki? Qan menospreciawanki, cojo kani chayrayku llullakusawanki. Chanta chay qosanqa parlarqa. Chanta manaña chay sipasqa aguantay aterqachu makin manaña chay qosanqa aguantay aterqachu manchay phiñasqa kasarqa. Cojo kani chayraykuchu menospreciawanki? Hawaman lluqsispa qan waj runawan tinkunki. Cojo kasqayrayku. Chayrayku chay qosanqa phiñakorqa. Warmin cheqa kajta parlashan kanpis, chanta payqa makinta oqharispa maqarqa. Chay warmintaj imarayku casarakorqa chay runawan? Mana condicionnin karqachu, mana normalchu karqa. Ñoqa paywan casarasaj chayqa, payman faltan, chay runaqa graciasta qowanqa. A kay sipasqa wasinta saqespa, tukuymanta saqespa ñoqaman hamun, sirvispa, kawsaspa, payta mamanta sirvispa, chay runaqa graciasta qowanqa. Chay runaqa ñoqata munakuwanqa, hina pay t'ukurej, pero mana hayk'a tukurerqachu. Imataq, imatataq pay mana hayk'a tukurerqachu? Makinta uqharispa, kallpawan maqaj, uyanta, cuerponta insultan ima kanpis, insultaspa. Cojo kani chayraykuchu menospreciawanki? Mana alli allin yachaqanichu chayrayku hawaman lluqsispa llullakusawanki, mercadoman rini nisanki, nichu piwanpis tinkunki, pitaq chayta creenman? Payqa phiñakuq hinata insultaq maqaq warminta. Tiempo pasaqtinri payqa t'ukurirqa, pay parlarqa, Munasqay, ñuqa qanta munakuyki, chayrayku ñuqa familiayta saqini, tatayta mamayta ma munarqankuchu qanwan casarakunayta? Ñuqa munakuyki, tukuy imata saqespa ñuqa jamuni. Kunan khuska tiyaspataj, imaraykutaq mana creewankichu? Ñuqa munani qanwan tiyakuyta. Waj qharita mana munanichu, k'achitu kankupis, alajitu kankupis ma munanichu. Qosan creenchu manachu chaypi? Mana creenchu. Jawaman lluqsin warmin chayqa, pay kutiykamun, maqanakuy qallarinku. Chantaqa makinta uqharin, maqan chanta warminta uyanpi, cuerponpi. Ch'isiyajtinri, niraj puñushaspa watiqmanta calmakuspa qosanqa imata qhawan? Warminta waqajta, chanta uyanta punkisqata, cuerponpis. Chay runa imata ruwan? Imata ruwani nispa nin. Ñuqa locochu kasani, imata ruwani nispa nikun. Kay warmiqa tukuy imata saqespa ñuqaman hamun, imata ruwasaniri? Payqa pesachikun, chanta imata ruwan? Chay ujtawan ujllaykun, perdón mañan. Ujtawan jawaman llojsejtin warmin kutirimun wasiman imata ruwan? Ujtawan maypi kasarqanki? Piwan kasarqanki? Imarayku tarde chayamunki? Maqanakushallankupuni. Chanta warminqa mana ñuqa rini mercadoman rantini necesidadesta chay runataq chay qusantaq phiñakun chanta watiqmanta maqallantaq llullakusawanki menospreciawanki mana qanta ñuqaña riqsiykuchu ma yachanichu qan wak qharitachu munakunki mana chayta ma allin paykuna kanku ñuqawan aburrikunkiñachu jinata qusan parlasan chanta maqaspa insultaspa warminta chanta ch'isiyaqtinri allinyakuspa warminta qhawaspa waqasqanta llakisqa kasqanta ma puñuyatinchu warminqa tukuy mata saqespa familiayta tatayta mamayta saqespa estudiosniyta tukuy mata saqespa ñuqa qanwan casarakuq jamuni imaraykutaq ma creewankichu ñuqa qanta munakuyki payqa jinata waqaq chayta qhawaspa pay t'ukuriq imata ruwarqanki imata ñuqa ruwani locochu kani chanta pesachikuspa imata ruwan ujtawan perdón mañakuspa qusanqa ujtawan warmi lluqsin jawaman warmi lluqsiqtin ujtawan imata ruwan watiqmanta imata t'ukurin pay maypi kasan warmi piwan kasanri piwan tinkusan imarayku tarde chayamun watiqmanta payqa jinatachu t'ukun manachu chay qhari jinata t'ukurin chanta wasiman yaykun warminta hap'ispa maypi kasarqanki maypi kasarqanki piwan kasarqanki imarayku tarde chayamunki ujtawan maqanakullantaq insultan chanta maqallantaq astawan chanta chay chay warmiqa decidin uj p'unchay chay warmi cartapi escribirqa qhelqaspa uj cartata lluqsin wasimanta qusantaq chayta qhawaspa wasiman kutirispa mana warmin chaypiñachu kasarqa ripusqa warminqa wasimanta ripurqa cuartoman yaykuspa uj cartata qhawarqa chanta kicharispa pay ñawirirqa cartata ñawirispa warmin chaypi qhelqarqa ñuqa t'ukurirqani chay warmi imanta yuyaykachaj ñuqa qanwan casarakuspa kay cojowan casarakuspa graciasta quwanqa tukuy kawsayniypi graciasta quwanqa tukuy kawsayniypi munakuwanqa chanta ñuqapis payta sirvispa payta munakuspa mamanta ima matrimonio wasiy manchay k'acha kusiypi kanqa chayrayku ñuqa jamuni qanwan casarakuq qanri mana creewankichu qanqa ma creewankichu chayrayku kay kawsaypi qhawarispa kusiypi tiyanayta ñuqa qhawani ñuqa nejta qanqa astawan sufrinki astawan mana allinchu kasan chayrayku ñuqa decidini imata decidin pay warmi imata decidirqa karunchakuyta khuska kasaspa qusanqa sapa kuti imata t'ukurin maypi kasan piwan tinkun imarayku sukha chayamun chayrayku chay warmi decidirqa ñuqa chayrayku decidini karunchakuyta qanmanta qankunanqa allin tiyanki ñuqa pantani chayrayku ñuqa casarakuspa qanwan ñuqa nejta qankunan askha desconfianki chay sufrini astawan karunchakunay jinamanta payqa wasimanta lluqsirqa chanta payqa sapan qhipakurqa kayniyta qankunapis pastorpis kay historiata niwarqayku kay runaqa kusiypi tiyayatin pero imarayku pay fracasan imarayku chay fracasan chay runa? Ah, t'ukuynin huch'isitu paypata wawqi masis. K'achita kay sipasqa, pero hamun kay runawan tiyawaq confiaspa chay warminpaq munayninta ti hap'ispa tiyayatin, pero chay qhariqa sapa kuti warmin lluqsiqtin ima lluqsin yuyayninpi uj yuyay lluqsin paypi, uj t'ukuy lluqsin. Ah, warmiqa aburrikunsinu ñuqawan tiyayta, ñuqa cojo kani. Ima warmimantaq cojo gustanmanri? Astawan astawan allin qhari payman gustanqa nispa. Chayrayku chay qhariqa chay t'ukuynin hatunchu huch'iychu? T'ukuynin huch'isitu kaspa chay lluqsin. Chay t'ukuyninta aceptaspa Chay qosanqa phiñakorqa. Sapa kuti yaykun llojsin, maqanakun. Maqanakuyta qallarinku. Maqanakuspa, warmi llullakuspa jinan, chanta maqan, insultan. Chay kawsaynin jina karqa. Kikillantataj ñoqanchis wawqe mas kunan paqarin ñawirinchis San Marcos librota iskay t'aqapi. Bibliata ñawirispa wawqe masis, qankuna creeychispis amapis, Bibliata ñawirispaqa Jesucristo wañojtin, wañuspa cruzpi pichan tukuy juchasninchista. Qankunapis Diospi creespa iglesiaman chayamuspa uyarinkichis Señor Jesucristo wañuynin, imarayku pay wañorqa? Juchasninchisrayku. Kunan paqarinpi chay chhika runas congregaspa iglesiaman uyarispa Diospaj palabranta tukuy uyarenqanku Jesucristoj wañuyninmanta. Jesucristo imarayku wañorqa? Chayta watsunki chay imata qankuna kutinkichis imarayku Jesucristo wañorqa? Majt'as Wawqe mas, imarayku Jesucristo wañun? Juchasninchisrayku. Bibliapipis nin Jesucristo wañuspa chaypi tukuy juchasninchista apakapun. Tukuy juchasninchistaña llimphuchan. Jesucristo wañun, juchasninchista pichan. Qankunajta juchasniykichis kanchu manañachu wawqe masis? Kanchu manañachu? Jawapipis qhepapipis waynas, Jesucristo cruzpi wañuspa qankunata kanchu manañachu juchasniykichis? Bibliapi nin manaña kanchu juchaqa. Ñoqanchis juchallikunchis, ñoqanchis pantanchis, ñoqanchis chay castigota jap'inanchis karqa Diosmanta, pero Dios churinta Jesusta kachamuspa payman q'epirichin tukuy juchasta, chanta Jesucristo wañun juchasninchisrayku. Chaykama tukuy sinu chayta yachanku uyarinkichisña, congregankichis iglesiaman chayqa uyarinkichis Diospaj palabranta entiendey atinkichis. Chanta Bibliapi nin, Diospis nillantaj, qankunaqa Jesucristo tukuy juchasninchista apakapun, qankunapi manaña jucha kanchu. Qankunapi manaña jucha kanchu, chayta Biblia parlasan. Mana chayqa dificilchu. Pero runas jamunku iglesiaman palabrata uyarinku. Imata uyarinku paykuna? Ah, ñoqa kayta ruwani, ñoqa pantani, jinata askha kuti juchallikuni, sufrini, condenakuni. Pero iglesiaman jamuni palabrata uyarispa, juchasneyqa tukuy juchasniy Jesucristo apakapun paypi. Chanta Jesucristo pichanchu manachu? Pichanchu manachu? Pichan. Pichan chay tukuy juchasninchis qankunata kanchu manañachu juchasqa? Manaña kanchu. Manaña juchas kanchu. Chayta parlasawanchis Diospaj palabranqa. Chay palabrata uyarispa askha runas, ah, cheqapuni, askha tiempota condenakuni. Ñoqa t'ukurej kani, ah, juchasniy tiyan. Palabrata uyarispa Jesucristo llimphuchaña, pampachaña tukuy juchasniyta pichaspa manaña jucha kanchu. Chantá kanqa mosoj sonqo. Niraj Diospa palabranpi creesaspa, ah, tiyan juchaqa, jina t'ukurej kanchis. Chay jucha kanchu manañachu? Ah, kanqa chay Dios castiganqa, Dios mana bendicenqachu. Jinapi manchay chayamun, condenación chayamun. Pero palabrata uyarispa, Jesucristo tukuy juchasninchista pichanña, creenkichischu? Imapi creenkichis? Imata creenkichis? Jesucristo wañun chanta llimphuchaña tukuy huchasninchista. Chaypi creenkis chayqa manaña hucha kanchu cheqapunichari. Pachi qoyki ñuqa wañunay karqa, pero Jesucristo wañun wañuniwan llimphuchawan pachi Señor. Chanta gracias qonkichis hinata. Chaypi nacenqa agradecimiento waj sonqo. Chanta t'ukuyniykichis yuyayniykichis ujinataq kanqa. Chay Señor Jesucristo ñuqa maymatapis ruwanichu pay wañun ñuqarayku. Imata ruwasaqri? Imaynata tiyasaq? Chantapis pikunachus creenku Señor Jesucristo wañuyninpi salvación Señor Jesucristota ujinata t'ukurinkichis ujinamanta. Kaypi Bibliapi tukuynejpi nisan ñawirispa tukuynejta Jesucristo wañun huchasninchisrayku. Uyarispa chanta ujina yuyaykunas imaynatachus parlanchis uyarispa creen imapi creenchis Jesucristo wañun huchasniyrayku pichaña tukuy huchasninchista. Chayta arininkichis chayqa watiqmanta achaypi nacen agradecimiento chanta lluqsin ñuqanchispi Señorpaq kawsananchispaq tukuy kawsayninchispi pachiq Señor nispa mana creenkichis chayqa mana creenkichis chaypi chayqa qhatisallapuni ima qhatisan condenakuspa ñuqa huchallikuni pantani Dios mana yanapawanqachu chay huchasrayku kay kashan kawsayniypi hinamanta condenakuspa ujinataq kashan tukuy ima kunan paqarinpi qankunapis chayamunkichis iglesiaman cultoman uyarinkichis Diospa palabranta uyarisankichis Diospa palabranta ñuqa watuykichis hukta Bibliapi nin Jesucristo wañuqtin apakapunña llimphuchaña huchasninchista tukuy huchasninchista qankuna creenkichischu chaypi? Qankuna creenkichischu chaypi? Jesucristo llimphuchañachu tukuy huchasninchista? Qankunapi kanchu manañachu hucha? Imapi qankuna creenkichis? Imata creenkichis? Manañachu kan hucha? Kunan qhawarisunchis. Ñuqa creeni chay, ñuqa creeni Diospa palabranpi Jesucristo cruzpi wañuspa chaypi tukuy huchasniyta llimphuchan. Wiñaypaq manaña chayrayku hucha kanchu. Chaypi creenkichischu? Chay palabrapi creenkichischu? Confirmacionchis kunan makiykichis uqhariychis ñuqa creeni kay palabrapi ñuqa creeni makiykichis uqhariychis. Kuna apaqaychis makiykichista. Mana creejkuna makiykichis uqhariychis mana ñuqa creeniraqchu nispa a ver huchasniy kallanpuniraq makiykichis uqhariychis. Ari ñuqa yachani Jesucristo cruzpi wañusqanta pero hinapis iskayanraq sonqoyqa ma creeyatinichu niraq creeyatinichu makiykichis uqhariychis. Ujnejnin sonqoypi justo kasqayta ujnejtaq kanraq uchhikan huchasniy makiykichis uqhariychis creejkuna hinata makiykichis uqhariychis. Mana wajnejta qhawaspachu sinoqa Diospaq ñawpaqenpi mana wajnejta qhawanaykichischu tiyan sinoqa Señorpaq ñawpaqenpi qhawaspa sonqoykichista qhawarikuspa pala Diospaq palabranejta ñuqanchis mask'arisunchis kunan. Romanos 15 t'aqapi 23ta 23 chijllaynita ñawirisaq kinsa t'aqapi. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Bibliapi nin tukuy huchallikusqanku kunan paqarinpi aychanchispi chiqa kaspa hinanchis k'acha runa qhawakunchis pero tukuy runas nin huchallikusqankuta chiqapunchari wawqi masis Dios tukuy imata yachan ñuqanchismanta tukuy ima ruwasqanchista ñuqamanta ima chayta ni pi negakuy atinchu tukuy huchallikurqanchis ima niyta munan kay uj runa huchasapaqa Diospaq maldicionninta hap'inqa Diospaq castigonta hap'inqa nin chantapis infierno ukhuman rinqa hina Bibliapi qhelqasqa kashan chayta ñuqanchis yachanchis chayrayku munanchis riqsiyta Diosta Diospi creeyta munanchis iglesiaman hamuyta munanchis Dios yanapanawanchispaq Dios salvacionninta qonawanpaj, gracianta qonawanpaj, yanapanawanpaj. Chayrayku iglesiaman hamunchis palabrata uyarej chanta oranchis. 24 chisllayninpi nillantaj. Hinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñuqanchis huchasapas kanchis kanpis, pero Señor Jesucristo munayninnejta salvos kanchis nin, manaña hucha kanchu nin. Chayta entiendenanchis tiyan, wakinkuna watuwanku. Pastor Andrés, qanqa nichu huchallikunki? Chayrayku nisaki mana hucha kasqanta, mana chaytachu parlasan. Huchallikunchis, kaypi Bibliapi tukuy runas huchasapas kasqankuta, tukuy runas huchachakurqanku, huchallikurqankuña, aychanpi mana kanchu uka ujllapis mana hucha ruwajqa. Chay hucharayku ñuqanchis wañunanchis karqa qankuna, jinapis Dios kachamun Jesucristo churinta payman q'epirichin chay sajrasta, tukuy huchasninchista. Jesucristo chayta cruzman apakapuspa chaypi payqa llimphuchawanchis, huchasninchisrayku payqa wañun. Chayrayku Bibliapi niwanchis cheqatapuni ñawpajta tukuy ñuqanchis huchallikurqanchis. Pero ñuqanchis nejta, ñuqan Jesucristo ñuqanchisrayku kay castigota pay jap'in. Jesucristo jap'in tukuy huchasninchista. Qankunata manuykichis kan chayqa mana pagay atinkichischu, mana capacidad kanchu. Chayrayku qankuna jap'inaykichis tiyan chay castigota. Pitaq tatanchis hina, tatanchis imata ruwan? Kutichin chay manusta. Qankuna imata ruwarqankichis? Imata ruwankichis qankuna? Ni imatapis ruwankichischu. Qankunaqa manulla karqankichis. Pero tatanchis pagan tukuy chay huchasta. Chayrayku ñuqanchis graciata hap'inchis kikillantataq. Ñuqanchis huchallikurqanchis. Wañunanchis karqa, Diospa castigonta hap'inanchis karqa, pero Jesucristo ñuqanchisrayku pagan tukuy huchasninchista. Jesús, Señor Jesucristo wañuyninnejta. Bibliapi imata parlasankuna? Qankuna llimphus kankichis, justos kankichis, chayta nisawanchis. Kay palabrata uyarispa wakin runasqa creenku, imapi creenku? Aceptanku, ah, ñuqa huchallikurqani, ñuqa wañunaypaq hina karqani. Hinapis Jesucristo ñuqarayku wañun, gracias. Qan llimphuchawanki, manaña hucha kanchu. Pachi qoyki, Señor, kunan ñuqa atini hanaq pachaman yaykuyta. Pachi qoyki, Señor, kunanmanta pacha qan ñuqawan kaspa ñuqata apaykachawanki. Qan llank'anki kawsayniypi. Jinata creespa, wakin runas mana chayta creenkuchu. Mana creenku chay imayna kasan kawsayninpi? Mana creen chay imayna kanqari? Mana creenchu Jesucristo huchasninta llimphuchasqanta, imayna kanqa chanta? Huchasapa kajtin imayna kanqa? Chayrayku iglesiaman hamuspapis imaynata uyarenqa palabrata? Palabrata uyarisan kanpis, pero nin huchasapa kasqanta, huchasniyta pampachay nisan. Señor, yanapaway huchasniypi. Kanraj huchasniy nispa hina creesanku, condenakushallankupuni. Chanta kay huchaswan Señorpaqman chimpanqa chay imananqataq, Señor? Dios nenqa, Jesucristo pichan kanpis huchasniykita, qan ma creenkichu, qan ninki huchasapa kasqaykita. Chay feyniyki nejta mayman renqa? Infiernoman. Tukuy infiernoman rinku. Kunan paqarinpi tal vez hermanos invitasanku, familianchis chayamusan, chanta waynas voluntarios kallantaq kaypi. Voluntarios participankuchu paqarinninpi? Uyarispa, Diospa palabranta uyarispa sumaqmantapuni kay kanan tiyan. Kunan paqarinpi imaynatachus parlanchis chay jovenmanta, chay jovenqa uj sipasta jap'erqa manchay k'achita sumaq yuyayniyuq karqa kanpis, khuska tiyaspa chay kawsaynin manchay sumaq kanqa. Imaraykutaq chay joven fracasan, sufrin? Chay niyta uyarispa, imarayku fracasan chay joven? Imaraychu chay joven sufrin chay jinata? Uj sipas jamun kanpis chay chay runata munakuspa, kan kanpis condicionnin, ma puriy atinchu allinta. Payqa allin tiyanan karqa kusikuspa, khuska. Imaraykutaq chay joven fracasanri? A uj t'ukuyraykulla chay joven fracasan, sufren. Cartata qhawaspa waqan, chaymanta watejmanta sapan tiyaspa. Maman llakikun wawanta qhawaspa, imaraykutaq kay jina kasanri? Kay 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 waynaqa saqra chayraykuchu pay fracasarqa? Kay joven insultarqa warminta, chayraykuchu fracasan? Uj yuyaylla, uj yuyayllata hap'ispa chay yuyay kawsayninta apaykacharqa, chanta payqa chanta tukuy ima imay uj jina yapun. Isaías librota qhawarisun wawqe masis. Isaías 52 t'aqapi qhawarisun. Isaías 55 t'aqapi. Sojta chijlayninmantapacha ñawirisaj tarinkichischu? Kunan ñawirisaj. Tata Diosta mask'aychej kunan taripanapaj jina kasajtin, kunan qayllapi kasajtin Diosta wajyakuychej. Dios qayllapi kasan. Taripay atinchischu manachu qayllallapi Dios kasan? Taripay atinchis, qayllalla kasan nin Bibliapeqa. Imaynatá parlanchis? Dios llank'ayta munan. Dios bendicionita qoyta munawanchis. Diospata chay sonqo tiyan. Kay Isaiaspi nillantaq qayllapi kasan, taripayta atin. Tinkuspa Diospaj yachayninta tukuy imata atinchis hap'iyta ñuqanchis. Payqa qayllalla kasan nin. Imaraykutaq mana hap'iy atinchischu? Kaypi nisawanchis, kay qanchisninpi qhawarisun. Khuska ñawirisun qanchisninta. Ñawiriy atinkichischu? Uj, iskay, kinsa. Juchasapaqa sajra kawsayninta saqechun, sajra runaspis imatachus yuyasqasninta saqechun. Tata Diosman kutirikuchun, imaraykuchus paymanta khuyakonqa. Diosninchejman kutirikuchun, payqa chay runaj tukuy juchanta kantumanta pampachanqa, ima juchapis kachun. Kaypi sajra runasmanta llojsin, juchasapasmanta llojsisan, chantapis Kaypi sajra runasmanta llojsisan juchasapasmanta. Imaraykutaj sajra kaypi kashanku? Ima sajrata paykuna ruwarqankuri? Kaypi llojsin sajrapis kachunku. Tata Diosman kutirinku chay, Tata Diosman tinkunku chay. Diospi ima tiyan? Diospi khuyakuy tiyan, tukuy ima tiyan. Chantapis abundancia tiyan, chantapis jampi tiyan, tukuy ima tiyan. Qankuna, qankuna tal vez mana kusiypichu kasankichis, pero Tata Dioswan tinkunkichis chay Diospata kanchu manachu? Qankuna waqaytachus munasankichis kunan kanpis, pero Tata Dioswan tinkuspa Diospata ima tiyan? Kusiy, asirikuyatinkichis, tukuy ima tiyan. Kunan mana kallpa kanchu, chayrayku sayk'usqa kasani. Mana kallpan kan chayri? Diospi tiyan tukuy ima, kallpa tiyan. Mana kallpa kajtin kunan purispa Dioswan tinkunkichis chay, imaynata puriy atiwajchis? Askha kallpawan. Muñeco jina tiyan pilasnin, purinkichis, puriykachaspa, callepi qhawankichischu? Purispa, saltaykachaspa, pila tukukojtin imayna kashanri? Ari, mana pilas churaykunku chay watejmanta puririllantaj. Qankunajta nisinu pilasniykichis kan kunan paqarinpi? Mana kanchu pilasniykichis imataq kasanri? Mana pilas kanchu purispa, compartispa, mana kallpa kanchu. Pero Dioswan tinkuspa Diospi ima tiyan? Tiyan kallpa, tukuy kallpayuq kanku. Chay muñeco hina mana pilaswan ima ruwanchu, mana waqanchu. Pero yaykuspa mosoq pila churaykun chayqa tiyan kallpan kikillantaq. Kuna paqarinpi qankunapis kikillantataq mana kallpa kan chayqa nitaq kusiy kanchu. Tinkuspa piwan? Dioswan tinkuspa Diospi tiyan tukuy ima tiyan. Kaypi imaynatataq tinkuyatsunman nin. Imaynata Tata Diosman kutiriyatsunman? Qanchis ñawirinchis. Imata ruwananchis tiyan? Bibliapi imatataq nin wawqi masis? Ofrendanan tiyan ninchu? Allintachu sirvinan tiyan? Imata ruwanan tiyan ñawpaqta? Imata saqen? Ñawpaqta qhawarisun. Llimphuchasqa ñanninta askha kutita parlanchis kanpis. Chay ñan imata parlasan? A yachayninchista, atiyninchista chaymanta parlasan. Maypichus ñan tiyan chaynejllata purin. Mana ñan kan chayqa qankuna purinkichischu? Mana ñannejta qankuna purinkichis. Chayrayku ñuqa costumbrasqa kashanchis mana qolqen chay mañakunchis chaynejta purinchis. Ama hina ruwaychischu, ama hina ruwaychischu, iglesiapi ama hina ruwaychischu. Faltaqtinri, hermano, nispa, hina yachayniman hina fácil paykuna purinku. Entiendenkichischu kayta wawqe masis? Ima ch'apa lluqsiqtin kanpis, a fe niqta ruwaychis, nispa hinata iglesiapi yachachinku. Ama hina ruwaychischu. A ñanninnejta purisanku chayqa jasa kasan. Uj kuti ima ch'ampapis tiyan chayqa matikunchu tiyan yachaynin. Dificultad tiyan chaypis problemas tiyan ima kashan imarayku hina kasan a t'ukurin. Imarayku hina kasanri? A Dios mask'asawan ñuqata. Dios ñuqata mask'asawan. Sonqoy karupi kasan Diosmanta. Matrimonio ukhupi imarayku sufrinkuri? Imarayku situaciones lluqsin? Imarayku kay haqay? Imarayku tiyan kay haqay? Qankuna chaypi t'ukurarqankichischu? Imaraykutaq enemigo hinata apaykachawanri? Imarayku kay runa hinata humillawanri? Ah, kayqa saqra kay enemigo chayrayku. Hinapta yuyarispa, yuyarispa, meditaspa, manupis kachun, saluniypis kachun, imapis kachun, humillawan, atakawan. Imarayku hina kasanri? Mana kayqa casualidadchu wawqe masis. Dios kasan, Dios mask'asan, cheqapunchari, Dios mask'asawanchis. Ima niyta munan? Karupi kasan, karupi kasan Diosmanta. Adán juchallikusqanmanta maypi kasarqa? Karunchasqa Diosmanta. Chayrayku paqasqa kasarqa Dios purispa chay huertopi Adanqa karunchasqa kasarqa. Imarayku Adán pakakorqa? Imarayku qankuna pakakunkichis? Dios pastormanta karupi, iglesiamanta karupi kasankichis. Imarayku pakakunkichis? Ah, pakakunkichis cheqapunchari. Dios kayta qhawaspa, Adanta qhawaspa wajyarqa. Imaynata wajyarqa pay? Adán nispa wajyarqa. Adán kharkatej chayta uyarispa. Imarayku karupi kasarqa. Cuenta qokuq Adanqa mana allinchu kasani. Dios wajyarqa. Diosta wajyaspa Adán Dios munan qayllaykunaykita. Imarayku ñuqamanta karunchakunki? Diospi tukuy ima. Pero. Adán uyarispa, supaypaj siminta t'ukuyninta uyarispa, karunchakuspa astawan astawan. Kaypipis chay sajra runasqa Tata Diosman kutirinankupaj ñawpajta nin, Bibliapi nin, imatá ruwananku tiyan? Imatá ruwananku tiyan? Chay qhepapi wawqe mas kutichimuychis. Ñawpajmanta sumaj kutichimunku, ma puñunkuchu. Qhepapiri ñawisnin wisq'akushaña, ma imatapis kutichimunkutajchu. Qhepapi wawqe mas uyarinkichischu qankuna allinta? Tata Diosman kutirinapaj imatá ruwananku tiyan nin? Nichu allin uyarinkichis? Imata nin? Tukuyninchista choqananchis tiyan. Chayta tukuy kutirisunchis. Tata Dioswan tinkunapaj, Tata Diosman kutirinapaj, ñawpajta kay sumajmanta imata ruwanan tiyan? Tukuy khuska nisunchis, imata ruwanan tiyan? Choqanan tiyan. Amén, wawqe masis. Imata choqanan tiyan? Kunan qankuna imapi t'ukursankichis, tukuy chayta choqanaykichis tiyan. Imaraykutaq pastor chay hinata kay nin? Nishan kanpis kay sumajmanta kaspa hina. Uj kuti choqaychis, chayta choqaspa uj hinataj kanqa. Kaypi nin, saqey t'ukuyniykichista, chanta tiyan ñan, qankunaman gustasunkichischus kanpis chay chayta choqaychis, chayta choqaspa atinkichis Tata Diosman kutiriyta. Tata Diosman kutirispa tukuy imata allinyachenqa nin. Jinata nisawanchis kaypi, amén wawqe masis, chay astawan allin kasan. Mana parlasanchu sapa kuti 5000 bolivianosta aportay nispa, sapa kuti mana chaytachu parlasan. Sapa kuti phisqa phanita estudia mana chaytachu parlasallantaj. Imata saqen? Imatas t'ukurisanku chayta, chayta saqeychis nin. Chayta saqeychis nin. Chanta recién kutiriyatinkichis Tata Diosman. Amén. Pusajninpi nin. Khuska ñawirillasuntaj. Uj, iskay, kinsa. Tata Diosqa nin, Ñoqaj yuyasqasneyqa mana qankunaj yuyasniykichej jinachu, manataj ñanniykichejpis ñoqaj ñanniy jinachu. Pusajninpi imatataj nin Dios? Qankuna t'ukurisankichis yuyayniykichispi. Chanta, Diospaj yuyaynin kikinchu? O kikinchu? O rijch'akunchu? Bibliapi uj jinataj kasan. Yuyayninchispi mana jayk'aj Diosman qayllaykonqachu. Bibliapi nin, mana kikinchu. Imataj nin? Ah, choqananchis tiyan. Mana allinchu kunan kasan kay tukuy yuyayniyki allin kaspa jinan atinkichischu allin yachayta? Bibliapi imatataj nisanri? Uj jina kasqanta. Mana kikinchu. Imatá ruwanan tiyan? Chay yuyaypi t'ukurisankichis, choqanaykichis tiyan. Amén, wawqe masis, entiendenkichischu? Imatá ruwanaykichis tiyan? T'ukuyninchiswan imatá ruwananchis tiyan? Imarayku choqani, pastor, manchay k'acha kayqa. Wakinkuna waqaychisallankupuni, mana pastor yachanchu t'ukuyniyta, chayrayku jina nin. Jinallapuni kasanku. Wawqe mas Efesios librota qhawarisun iskay t'aqapi. Chayta ñawirispa tukusunchis, wawqe masis. Efesios iskay t'aqapi iskay chijllaninta ñawirisaj. Chaykunapi qankunaqa ñawpajta kawsaj kankichej, kay pachaj usunman jina kawsaspa pata wayrapi, kamachej kuraj supaypaj munayninta jina kawsaj kankichej, mayqen espiritunchus kunanqa Diosta mana kasojkunapi trabajashan chaypata. Ñoqanchis jina purej kanchis, kaypi nisawanchis. Uj tiempopi qankuna jina purej kankichis. Tukuy runas qhatishallanchispuni uj corrienteta kay pachapi churarqa mana qhawakunchu kanpis. Ñoqapis ña campopi nacekuni, puebloypi uj mayu karqa, chay mayupi llojsin patamantapacha, patamanta uraman. Chanta chay mayujta tiyan uj corriente, ima niyta munan kallpan tiyan, chay kallpaqa apan. Uj kuti chay campo inundaykorqa, chanta chay aparqa tukuy imata, imata apanri? Tukuy imata apan, maderata, materialesta, tukuy imata apakapun. Chayta qhawaspa qhaway khuchinchista apakapusan, khuchitapis apakapullantaj yakoqa, wakasta apakapun, tukuy imata apakapun. Chay corrienteqa kallpayoj, kay pachapi tiyan chay corriente nin. Imatá ruwan runa? Qhatinku, qhatinku nin. Chaykunapi qankunaqa ñawpajta kawsaj kankichej, kay pachaj usunman jina kawsashaspa, pata wayrapi kamachej kuraj supaypaj munayninman jina kawsaj kankichej, mayqen espirituchus kunanqa Diosta mana kasojkunapi trabajashan chaypata. Chay sajra espíritu parlashan qankunata adulteray, suway, wañuchiy, divorciakuy, mana jayk'atajchu espirituqa parlan jinata. Chay corrienteta churan runa chayta qhatinankupaj. Kay kinsa chijllayninpi nin, Ñawpajtaqa kaykuna ukhupi tukuyninchej kawsaj kanchej, aychanchejpaj sajra munayninpi purej kanchej, munasqanta, yuyasqanta ima ruwaspa, ajinamanta ñoqanchejpis k'aja phiñakuywan castiganapaj jina karqanchej, chay wajkuna jina. Kay aychaj munayninta ñoqanchis entiendenchis, yachanchis, chanta imata churallantaj nin, t'ukuyta churawanchis nin. Qankunaman rijch'asqa chay allin kaspa jinan. Pero qankuna chay t'ukuyta jap'inki chay qankunapi tiyan chayta, chayqa t'unan. Uj wayna tiyanan karqa uj sipas, k'acha sipaswan, k'achitawan. Tiyanña sonqon tukuy kawsayninpi kay sipaspata sacrifinanpaj chay cojospaj, sirvinanpaj paypaj. Tukuy kawsayninpi tiyanan karqa, k'acha kawsayta kawsakunan karqa. Pero chay waynaqa uchuy t'ukuyrayku, mana jatunchu chay t'ukuyqa, chay juchuy t'ukuyrayku qhatispa kawsayninta t'unachan. Tukuy kawsayninpipas chikun sufrin, kuna paqarinpi Dios qowanchis tukuy imata ñoqanchisman, wawannejta salvacionta. Llimphuchan tukuy juchasninchista, chantapis chaypi creenchis chay Jesucristopi creenchis chayqa mana salvacionllapichu, mana mana juchay kanchu nispallachu, mana llimphu kani nispallachu. Chay creencia kawsaypi Dios qowanchis tukuy imapi. Pero manchay llakiy kayqa hermanos salvo kanku kanpis, salvo kani nisanku, iglesiaman jamunku kanpis, uyarinku palabrata, testificanku. Imayna testificanku? Salvo kani, llimphu kani, mana juchasniy kanchu. Chantari creencia kawsaynin, t'ukuynin apaykachan tukuy kawsayninpi. Tukuy kawsayninta apaykachan. Testificashan kanpis, salvo kani, Jesusqa Salvadorniy, tukuy kawsayninpi t'ukuynin apaykachan, sufrin, fracasan, jinata t'unan tukuchan. Kunan paqarinpi San Marcos iskay t'aqapi ñawirinchis cheqapuni chari, chay paraliticopipis kikillantataj, chay paralítico kanpis, pero Jesucristo, Señor Jesucristo wañuynejta qhawan ñawpajta salvacionta kawsayninpi, pero askha runas mana creenkuchu Señorpi. Jesucristo kunan paqarinpi t'ukuyninchis juch'uysitu chayqa tukuy kawsayninchista t'unan chaypi Bibliapi parlarsawanchis kunan paqarin Tata Diosman kutirinapaj mana ashkhatachu ruwana tiyan ñawpajta imata ruwananchis tiyan imata saqenanchis tiyan kunan imapi t'ukurisanchis kunan chayta choqaychis chayta choqaspa kutirispa Diospa palabranman imata qhawankichis askhamanta nin Dios bendicionninta qowasunchis kawsayniykichis kunan paqarin kaykama compartisunchis ñawpajta orasunchis oraspa chanta presentador anunciosta qonqa hermanos Tata Dios kunan paqarinpi uyariyku chay paralíticomanta tawa amigosnin Jesusman aparqanku, techonejta apaykorqanku, Jesustaj nerqa, Juchasniyki waway pampachasqa. Jesucristo nisan, Jesucristochus wañun cruzpi, chaypi pichan, llimphuchan tukuy juchasninchista. Chayrayku Jesucristo qhawan chay paralíticota uraykamushan chay techonejta, wawasniy qhawariway ñoqata juchasniyki pampachasqaña. Jesucristo ya llimphuchanña juchasta, tukuy juchasninchista. Chay paralíticochus creespa, ari nispa, Diospaj Jesuspaj palabranta jap'in salvacionta, chanta salvación jap'iytawan payqa paralítico kasan, sayarispa chay puñunanmanta camanta uqharispa purispa, chayqa mana difícilchu kasan Señor Jesucristopajqa. Jesucristo astawan difícil imasta qowanchis wañuyta kawsayninchispi choqaspa t'ukuyninchista chanta qhatispa Diospaj palabranta qhawasun Diospaj glorianta kunan p'unchaypi askha runas creyenku Diospi congreganku iglesiaman chaypi uyarispa Diospaj palabranta choqaspa yuyayninchista creenchis palabrapi. Tata Dios bendicioninta qowasun. Kanraj askha runas qhatisanku paykuna confiasanku yuyayninkupi kunan paqarinpi Dios yanapay chantapis bendeciy tukuy wawqe masisman paykuna atinankupaj choqayta chay t'ukuyta ñuqanchismanta chanta qhatispa Diospaj palabranta kunan paqarinpi graciasta qoyku orayku Señor Jesucristoj sutinpi. Amén.